بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Вай الأربعون الجهادية аьлла, шайх Сулайман бин Насир ал-Алван жайна дара вай доьшуш дерг. 17-гӀа хьадис ду хӀара, 40 хьадис ду хӀара джихӀадах лаьцна долуш долу, цу вовшах тоьхна. 17-гӀа хьадис ду хӀара, باب الجهاد ماض إلى يوم القيامة. ГӀазот, джихӀад дӀадодуш ду, дӀагӀур долуш ду къематде даллалца, وأهله على الحق. Оцу джихӀад деш болуш болу нах уьш шайн бакъонна тӀехь бу, لا يضرهم, царна зен дийр дац, من خذلهم, царна гӀо ца деш уьш битинчара, ولا من خالفهم, я царна дуьхьал хилчарах аьлла. ХӀокху хьадисана названи хӀоттийна оцу шайхо. Цул тӀаьхьа хьадис хьадалийна цо, عن عقبة بن عامر رضي الله عنه. Укъбат бин Ӏамирс дийцина хьадис ду хӀара, قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. АллахӀан элчано олуш хезира шена боху Ӏамирс, Укъбат бин Ӏамирс: لا تزال عصابة من أمتي. Сан умматехь йолуш йолу цхьа тоба дӀаер яц хьуна боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, сан умматехь йолуш йолу, умматехь болуш болчу нахаха цхьа тоба дӀаер яц хьуна, يقاتلون على أمر الله, АллахӀан балха тӀехь тӀом бечара. АллахӀан дин дӀахӀоттош, АллахӀан динна даржо гӀерташ, АллахӀан закон хилийта гӀерташ, нийса долуш долу дин хилийта гӀерташ, нийса долуш долу дин шаьш лела а деш, и цхьа тоба хир ю хьуна аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина иза. قاهرين لعدوهم, шайн мостагӀчунна тӀехь тоьлла а хир бу шуна уьш. لا يضرهم من خالفهم, царна зен дийр дац хьуна царна дуьхьал бевллачара, царна дуьхьал хӀуманаш дуьйцуш, тӀаккха царна дуьхьал, масалан, тӀемаш беш хилийла уьш, я царна дуьхьал бевлла хилийла уьш, цара зен дийр дац хьуна цу тобанна. حتى تأتيهم الساعة وهم على ذلك. Къематде даллалца уьш и цу хьолехь болуша, оцу нийсонна тӀехь хир бу хьуна уьш аьлла-кх пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна тӀе къематде хӀотталц. ТӀаккха хӀара хьадис, жима хьадис делахь а, дуккха а шегахь чулацам болуш, боккха пайда болуш хьадис ду хӀара. ХӀокху хьадиса дукха некъаш даьхкина хӀара санна долуш долу хӀокху хьадисан иштта. Царна гӀо а ца деш, уьш Ӏадбитарх, кхин болуш болу бусалбачу наха уьш гӀо доцуш Ӏадбитарха, царна цуьнах зен хир дац хьуна аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна зен хир дац хьуна цуьнах аьлла. Цхьана риваятехь. ТӀаккха хӀокху хьадисо вайна хӀун гойту, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа дукха нах хир бу хьуна ца аьлла, я чӀогӀа нах хир бу хьуна ца аьлла, аьлларг хӀун ду, нийсонна тӀехь тоба хир ю аьлла. Цу и бохург, хӀокху умматехь йолу нийсо дӀаер яц хьуна бохург ду иза. Умматехь даима пайхамаран тӀера, Ӏалайхиссалату вассалам, къематде даллалца нийсонна тӀехь тоба хир ю хьуна бохург ду иза. Нийсонна тӀехь лаьтташ нах хир бу хьуна, кӀеззиг бен бацахь а, и тоифа, Ӏисаба, кӀеззига болуш болу нах бу уьш. КӀеззиг болуш болу тоба ю иза. ХӀоккхул долуш долу миллионашкахь болуш болу бусалбачу нахана юккъехь нийсонна тӀехь хир ю аьлла йолуш ерг. ТӀаккха хӀокху хьадиса хьокъехь Ӏеламчу наха, имам Ахьмада, кхин волуш болу цхьацца салафаша гар деана, шайна-м ца хаьа аьлла, имам Ахьмада аьлла, шена-м ца хаьа аьлла, АллахӀа, хӀокху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь буьйцуш берш ахӀлул хьадис бацахь а муьлш бу. АхӀлул хьадиса, пайхамаре хьадис хьадахьаш, оцу хьадис некъа тӀехь хила болуш болу нах, тӀаккха Ӏакъидат, хӀума нийса а йолуш хила болуш болу нах бу уьш. Делахь вайна хӀокху хьадисехь элчано аьлларг тӀом беш хир бу уьш аьлла. ТӀаккха имам Ахьмада, цара уьш Ӏелам нах бу олу цхьаболчара. Ӏелам нах а юкъабохуш бу шуна цу хьадисан. Уьш нийсонна тӀехь балахь. АллахӀан новкъахь тӀом беш болуш болу, нийсонна тӀехь болуш болу, АллахӀан шарӀ дӀахӀоттош болуш болу нах, уьш тӀех чӀогӀа юкъабохуш бу шуна цига. ТӀаккха цхьаболчарна, хӀара хьадис имам Ахьмада Ӏелам нах бу цигахь аьлларг а аьлла, значит, Ӏелам нах бу олий, цу тӀе сацадо иза. Иза цу тӀе сацийта чекхдолуш дац, хӀокху хьадисехь يقاتلون على أمر الله, АллахӀан балха тӀехь тӀом беш хир бу уьш аьлла деана ду иза. И вайна хӀун хаа деза, цу хенан чохь хилла болуш болу Ӏелам нах, салафаша, цу хенахь джихӀад деш хилла бу уьш. Цундела уьш массо а агӀора юкъабогӀуш бу кхузий. И ахӀлул хьадиса джихӀад деш, масалан, Ибн Мубарак мухьаддис ца хилла, гӀазот деш ца хилла цо, масалан. Цу хенан чохь цхьаберш шайн догӀмашца джихӀад деш хилла, цхьаберш Ӏилманца, маттаца джихӀад деш хилла, хӀунда аьлча бусулбанийн пачхьалкх хилла цу хенахь, бусулбанийн ницкъ хилла цу хенахь. ХӀора а стагана тӀехь фард Ӏайн ца хилла цу хенахь джихӀад, масалан, фард кифая хилла бусулбанийн пачхьалкх йолчу хенахь, цхьаберш кхечу пачхьалкхе дӀа а боьлхуш тӀелеташ хилла. Цундела цхьаберша Ӏилма даржош джихӀад деш хилла, цхьаболчара дегӀаца деш хилла, масалан. Цундела уьш шаверг юкъавогӀуш ву цига. Шаверг юкъавогӀуш ву цу хьадисана. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисангахь бусулбачу нахана кхаъ бу иза нийсонан тӀехь хила йолуш йолу тоба, иза даима лаьттар йолуш хилар. والحمد لله رب العالمين.